Rik Ingti, Babu Singh pusi pu, Bimol Deuri, Surjo Deuri lapen Ingti. Nanglitum jongsi laso angbong chiklo jon jonni angbong chiplung thekthe putangte ilitum angbongsi first chipho nangkokpo. Lake isi. Ekman ta chok. Ha? Ekman, ekman ta chok. La longle ahemphu. Alanglitum asi pulo, Jiten Kro, Rajen Timung dolo, hadak ne mo analyst pipo. Alanglitum jongsi itum Karbi akechesong alam nangarjuji putangte alanglitum pensi netum chipho nangkokpo. Kechengsi emetha akhei angbongsi ili chipho nangkokpo. Lasi CM Tuliram Ronghang aphan ta kachiningri, nangli nangkether pu mathari. Nelitum akemang nangpachun pinon, nanglitum akemang along netum ta nangchedonpo. Lasi netum abang pading-o-elo, ili methang Karbi akhei ta, eson sonni lo ma kechokche dokoksi methang Karbi atum ta chepakeng nanglang, bang aso aphan ke bang bhara pusi pu. Jongsi ahemphu jongsi nangpu pre thuri pu. Jongsi ahemphu atum kipu pen jongsi kroikre putangte ilitum tame chesong dun nangpo, lasi nangkachiningri thule tholo, council atum ta labangso akemang along nangchedondunpo pusi ning chethelo. Lila hin me kelang thington mon kok. Longle ke pulotangte pini Rongpi hem alongle alam ke lapon choklo. Karbi Anglong along longle alam ke je la-an ake-onglo. Komatne Uttar Borbil pulo Dokmoka nane Phelangpi lapen dak Diphu, Diphu pulotangte lake Karbi Anglong ahempi lo. Kopusonsi Karbi Anglong ahempi along Karbi alongle kithi longlok ma halabang manghumeme. Kopi apotsi Karbi Anglong along longle alam ke virun-edet. Bang aso pen kopi apotsi kechesong nangver. Putangte jasemet pet neli kejongdam kangtung ke circle office atum ta isi adai do. Adai chen-vek ning atum ta. Di, circle office atum aphan mo arnisi nangnep longji. Halabangso nangkenep ahut neli nangmap un-e, mate Karbi arat nangmap me. Di. Lason thotsi council atum tame labangso longle alam ke along abang chelang un pame pame nang. Council atum aphan mo arnisi action nangke-en abang kopi angdeng dong netum kachesong ahut nangke-ot pone. Netum akachesong abang prekjak imo asong deng. PGR, VGR lapu anchot kali. Apatta dokok dokok ahemphu dokok dokok alongle na lapu-an bang aso atum kacheplang dak nangkatang nak. Nangthi bijap, nangthi bijap. Kopi ajakong, konat ajakong nangthi longlok pulotangte council atum alom kapathe pulo lake. Council atum alom kapathe ajoinesi Karbi alongle pini arni nangthi longloklo. Lapen isi neli pudam ingtung, Karbi atum list kipi ingtonnoi. Karbi atum list kipi ingtonnoi. Labangso a-list kipi ajoine pensi Karbi alongle pini arni cherai longbomlo. A-list kipi ta 2-3 bosor lapu ta kali, Karbi atum nangkepi 100 bosor, 150 bosor. 100, 150 bosor pulotangte nangli a-list kipi abang le kithi chok kali, nangsu na nangthidun ladak. Nangsu na thilang. Halabangso list ke-envek asu asomar atum ke mo arnisi ke-en nelongle lake bukokpo. Di, non ta lason nangklangbomlo, netum kahumri dam. Nephu adinsi ladak kedo. Di, ha nephu sar adinsi kedo. Halaso arni kenam one kopilo ne ta patta netum along dokoklo yo. Pulotangte lake kacherai bor-ilo, labangso kacherai bor-i pulote lake circle atumsi kechokche lake. Lasi mo arnisi circle atum la-an adai che-en nangji. Nelitum pen, neli ahok pensi pudai cheteng dakdak tong aman mone, chetheng rap tong aman mone, pu thekthe lake. Mo ara apor si nangthanpo.